Ṣbaḥ lxir fell-awen. Ass-agi ad d-nezzi ɣur-wen ɣef ufras uzemmur. Asmi dayen lɣaci ad tettwalim jemɛen rrezq-nsen. Aql-aɣ ɣer taggara n useggas, s asemmuḍi. Ass-agi ad d-yeffeɣ yiṭij, ati Allah ibarek, wala météo igerrez. Aql-aɣ nerfed-d dduzan n ufras. Aya ad tt-id-nebdu. Ass-agi d-uɣal les gants. Bnadem ad iḥader cwiya ifassen-is, d ttawil ilaqen. Ifili deg-s dduzan-agi n ufras. Ilha ma tesɛiḍ akkagi lḥaǧa n wayeg ara tettawiḍ ad tesdukleḍ akk lmateryal-inek. Mi ẓram wigi mi qeṭṭiɛen fellun ifili-agi, aṣebḥi-agi ata brikuliɣ-d ttawil-agi, tabryunt. Filiɣ sya u sya. Ad terreḍ tamencart, lemqas, xas akka iqeṭṭiɛ, ur ifellu ara aqrab-agi-inek. Deg on sait jamais, ha, c'est des idées. Win yesɛan l'idée xir n wakka, ad tt-id-yefk. Tura dagi ad tettwalim tizemrin d tilemmasin. Ur meqqrent ara mliḥ, mi ddeqs-nsent. Ad nɛeddi akk, kul tazemmurt d wacu i teḥwaǧ, atni dagi les jeunes, lkunji ussan-agi, les jeunes-agi akk ttɛawanen imawlan-nsen, tiwaculin-nsen, dɣa ad neṭṭef amedya tazemmurt-agi, ad nebdu syagi. Wali tura acu ad nwali deg-s. Tesɛa taciṭa-yin afsawen, mi akessar-agi nxuṣ cwiya deg ufras. Wali tura tigi, ma terna tɛebba azemmur, dayen ad testuci lqaɛ. U yerna iṭij syagi d-ittruḥu. Mi ara nesɛu yeɣleq-d wagi, ur yettɛedday ara yiṭij ar tigi n wadda. Ihi dɣa, ad nekkes wigi, ad twalim amek ara tbeddel ṣṣifa tzemmurt-agi. Aya les jeunes syenni, arwaḥ kan ad nwali. Aḥbes kan dqiqa, ad sen-d-nessefhem, aẓ-d. Arwaḥ ar daki. Ṭṭef-d bien dagi, aẓ-d kan wakken ad d-walin mliḥ. Mi ara negzem, atay wamek i d-neqqar ad negzem, hata. Akkagi, ad tt-id-nawi i wakken ad telḥem. Lukan ad gezmeɣ akka syagi, nettaf-d anegzum-agi n dagi. Ak, ad negzem, gezem-d kan syagi wakken ad d-naxdem le défaut, umbeɛd ad t-nkuriji. Xaṭer llan wid igezzmen ṣṣifa-agi unegzum, ha. Atan défaut amezwaru, hop. Ad tafeḍ après yeǧǧa-yas am wagi, ata i wacu yeṭṭerrun, ata i unegzum am wagi. Wagi ur iḥellu ara ṭṭul, kra n wayen ara tɛic tzemmurt-agi, wagi ur iḥellu ara le défaut-agi, ad s-keččmen waman. Umbeɛd ad terku tzemmurt, ṣafi, syagi ara negzem. Ɛiwed-as anegzum akken lɛali. Walit-d akka, ur txedmem akka i wen-d-nenna. Akka i d-ɛiwneɣ.